Hallelujah, hallelujah. How much you love Jesus? Ako veľmi milujete Pána Ježiša. No, so much. Come on, extend the hand. So much. Say all together. All together. So much. Spoločne povedzme. Hallelujah. Come on, hallelujah. Povedzme, hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh my you have to say, my Lord. Takže keď ja poviem Ježiš, vy musíte odpovedať môj Pán. Ježiš. Môj Pán. Ježiš. Môj Pán. My God. Ježiš. Good. Dobre. Ježiš. Môj Pán. My God. Ježiš. Ježiš. Môj Pán. I love Jesus. Ja milujem Ježiša. I love Jesus. Ja milujem Ježiša. Say loud, they can hear. Ja milujem Ježiša. Ja milujem Ježiša. Hallelujah. Hallelujah. Now put a hand on the shoulder of your next one. A teraz dajte svoju ručičku na rameno toho, kto je vedľa vás. And stand as one. A stojte ako jeden. Yeah. Closing the eyes. Áno, znamená svoje oči. Pray for your papa and mama. A pomodli sa za svojho otecka, za svoju maminku. Pray for everyone in your home. Modli sa za každého jedného v tvojom dome. Papa, Jesus loves you. Otecko, Ježiš ťa miluje. From your heart say, Jesus, Jesus, I love you. A zo srdca povedz, Ježiš, Ježiš, ja ťa milujem. Together shall we say, Otče náš. Mali by sme spoločne povedať Otče náš? Otče náš. Ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Do you know my song, Jesus, you are a wonder? Poznáte moju pesničku Ježiš, ty si Jesus, zázrak. you are a wonder. Jesus, you are a wonder. Jesus, you are a wonder. Either I sing or you sing. Buď spievam ja, alebo... Jesus, you are a wonder. Jesus, you are a wonder. Jesus, you are a wonder. You are a wonder to my soul. Come on, lift the hand. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. You are a wonder to my soul. Once again. Ešte raz. Jesus, you are a wonder. Jesus, you are a wonder. Jesus, you are a wonder. You are a wonder to my soul. Lifting hands. Zdvihneme ruky. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. You are a wonder to my soul. Jesus, you are my Savior. Ježiš, ty si môj spasiteľ. You know He came to save us. Viete, on prišiel, aby nás He's the only zachránil. Savior. On je náš jediný He took our spasiteľ. sins. On zobral naše hriechy, And by sin we should have died, but Jesus died for us. ale kvôli nášmu hriechu my sme mali umrieť, ale Ježiš umrel za nás. So we sing, Jesus, you are a Savior. Takže my sa spievame, Ježiš, ty si spasiteľ. Jesus, you are a Savior. Jesus, you are a Savior. Jesus, you are a Savior. You are a Savior to my soul.
Glory, hallelujah. Glory, Zdvihnite ruky. Glory, hallelujah. You are a savior to my soul. Do you think Jesus loves you? Myslíš si, že Ježiš ťa miluje? How many believe? Koľko tomu verí? Then Jesus my lover. Jesus, you are my lover. Ježiš ti svoj milí. Jesus, you are my lover. Jesus, you are my lover. You are a lover to my soul. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. You are a lover to my soul. Can you clap the hands? Zatlieskajme ruky. Did you like the program? Páčil sa vám tento program? So after this program, going home, try to pray. Takže keď opustíte tento program, pôjdete domov, tak Pray snažte sa for modliť. parents in the home. Modlite sa doma za vašich rodičov. How many homes have prayer evening? Koľko z vašich domov? U koho doma sa večer modlíte? Zdvihnite ruky. Where there are prayer meetings. Kde sa modlíte? So you have to pray with your parents. Takže musíte sa modliť s vašimi And no prayer rodičmi. at home. Tell parents we have to pray together. A keď sa doma nemodlíte, tak musíte povedať svojim rodičom, musíme sa spolu večer modliť. Okay, Dobre? agree? Súhlasíte? Okay, we will see again. Opäť sa uvidíme? When? Kedy? When? In the next program. Na ďalšom programe. Okay, you can tell Radeko Suska to organize a program for children alone. Môžete povedať Radkovi alebo Zuzke, aby organizovali program len pre deti. What do you think the idea? Čo si myslíte o tomto nápade? Yeah, one day. Áno, jedného. Only children. Iba deti. Okay? Dobre? Okay, clapping hands, we go. Dobre, zatlieskame rukami